bagian dalam. Ada dua lubang Pak, kanan dan kiri. Yang harus dimasukin ke lubang ini adalah tangan ya, jangan kaki, tangan. Karena kalau kaki dulu Anda masukin ke lubang ini Pak, asli nyemplung ke laut. Yang muncul duluan Pak, bukan kepala yang nongol dulu ya, melainkan kaki di atas karena terbalik salah pakai. Yang betul tangan. Kita coba masukin lengan kiri, kemudian lengan kanan. Ini cara pakai. Sebenarnya prosedur cara pakai gambarnya sudah ada Pak, itu di samping Anda dan di samping kiri Anda juga ada cara pakai. Ini tempo dulu menggunakan tali pengikat, salah mengikat orang jadi bahaya. Nah, jadi cara mengikat ini jujur sekarang dipermudah, cukup disolokin begini Pak. Oh ya. Yang bawah juga sama disolokin. Ini yang bawah talinya panjang karena perut orang beda-beda ya. Ada yang gemuk, yang langsing, yang kurus. Pokoknya ini tali Anda atur sesuai dengan perut Anda. Kalau badannya gemuk, panjangin. Badannya kurus, pendekin ya Pak. Ini dia, solokin. Bentar. Bapak Ibu, ini cara pakai mengenakan alat keselamatan. Dijamin siapapun Anda lompat ke laut, kalau udah pakai baju ini tidak bakal tenggelam. Kenapa nggak tenggelam? Karena terapung di lautan Pak ya. Sudah terapung di laut, ikuti arus pun minta bantuan pertolongan kepada tim Basarnas, polisi Airut. Kita panggil jangan pakai mulut, misalkan lontong. Tolong nggak usah. Ini ada peluit Pak, mana peluitnya ini? Oh ini dia. Nah, dua lagi. Jadi peluit ini gunanya untuk meminta bantuan. Caranya ditiup, jangan dimut, ditiup ya. Ini caranya begini Pak, mohon maaf. Nah begitu ya, berkali-kali sampai kedengaran oleh si penolong Bapak ya. Nah jadi alat ini saya ulangi tidak dijual, hanya diperkenalkan biar penumpang mengetahui. Karena kalau terjadi apa-apa hanya alat inilah yang dapat menolong kita. Ya Pak Bu, ini tempat duduknya gratis tanpa ada pungutan biaya apapun karena ruangan ekonomi kelas 3. Dan buat penumpang yang mau ke kamar mandi toilet ada di belakang. Wanita kamar mandi di sebelah kiri, laki-laki di sebelah kanan kamar mandi saya. Buat waria ada di bawah, tinggal belok kiri. Ini kamar mandi lengkap ya. Buat waria pun ada. Pas ditutur, ayo ya ada. Oke. Mohon maaf buat para penumpang yang bawa kantong plastik, kalau bisa kantong reseknya jangan dibuang ya Bu, amankan, selipkan karena kapal semakin ke tengah semakin goyang. Yang kami khawatirkan Anda mengalami pusing kepala, perut mual, nanti mau tahu kan, muntah. Jadi kalau Anda bawa kantong resek tentunya ada untuk itu. Kalau Anda tidak bawa kantong resek tidak usah khawatir, kami siapkan ini dan meminta boleh ke depan ambil aja gratis. Ini kalau kantong resek gratis ya Pak. Oh boleh, kalau mau beli bayar. Iya oke. Yang mau ambil Pak, depan aja ya. Ibu, ini tempat duduknya gratis, selain gratis aman buat Anda. Kenapa aman? Kalau ada penumpang merasa tertinggal HP, dompet atau kecopetan, besar kemungkinan barang Anda akan kembali. Yang penting satu, melapor ke ABK ya. Kenapa? Karena ini ruangan udah kami pasang kamera CCTV. Ini Pak, ini. Jadi kamera ini memantau para penumpang di sini. Jadi kalau ada apa-apa aman barangnya kembali Pak. Di luaran nggak ada kamera, kalau bilang tertinggal resiko pribadi. Jadi itu kami mengimbau kalau di luar hati-hati ya Pak Ibu. Oke. Maaf, ada yang belum makan nggak? Banyak. Nah, yang belum makan makan dulu. Kalau nggak bawa makanan, kapal kami berbagi. Yang mau makan tuh ada kopi. Yang mau ambil aja silakan. Iya iyalah bayar. Bayar dulu. Saya cuma nawarin aja Pak. Kalau saya bayarin nanti uang saya habis. Jadi alatnya mau dijual, barangkali ada penumpang yang nggak mau pakai, mungkin mau foto-foto biar viral, silakan ambil aja ke depan yang